has rua cov phooj ywg nyob teb chaws Amelikas na, lossis Hmoob Amelikas, kws mej lug tug teb chaws sab ntuj tim nuav, sab ntuj Asia no mas, mej lug es mej noog txug tus phooj tus ywg kws mej teev paub lossis teev tau ntsuas has lug, es muaj ib tug tuab neeg has rua mej tas, tus tuab neeg ko yog tuab neeg tsis zoo, txhob moog noog, txhob moog ntsug ua ke, lossis zaam teb teb, yog ko yog ib tug tuab neeg phem no na. Tes mej ntaus nqe tas tus tuab neeg, qhov ntawd yog ib tug tuab neeg kws tsis txawj ua noj ua haus, tsis paub moog ua dlaag ua num, es tog mej Moob Meskas le nyaj noj xwb no mas. Rua qhov tas mej tus phooj ywg ntawd mej twb paub lug ne, nwg yog tuab neeg zoo caag. Cov tuab neeg kws mej lug txug tim nuav es tshum tus ub tus nuav tes cov tuab neeg tes tuab neeg kws nyob teb chaws nuav es tsis muaj hlwb hau ua noj haus na, tsis muaj hlwb hau moog ua dlaag ua num, tes tog Moob Meskas xaav nyaj lug paab, tog Moob Meskas xaav nyaj lug tsua noj xwb. Kuv has rua mej os, mej ceev faj cov nuav. Teb chaws sab tim nuav, puab cov kws puab muaj dlaag muaj num, puab tsis xoom cai tej laj laj nob nob nuav na, puab tsis xoom cai tej teeb meem mig mig nuav, puab tsis has txug lawm. Kuv has rua mej, mej lug txug tim nuav mas yog tas muaj cov tuab neeg kws tshum mej, has tas mej txhob moog ntsug tus ub tus nuav ua ke, txhob moog nyob tus ub tus nuav lub chaw lub tsev no tes kuv has rua mej tas tus tuab neeg tes yog ib tug tuab neeg kws tsis muaj peev xwm ua dlaab tsi li, tog Moob Meskas yug, tog Moob Meskas xaav nyaj lug tsua noj xwb na. Has rua mej ceev faj cov tuab neeg kws zoo nuav.